Na raja zalé, peubri zalé, tapaka bék piléh. Nyan si yue. Geuyue paka bék piléh. Tapiléh dosa teuh. Nyan si geuyue. Kon geuyue mupat pih. Ha, maka jaga dengan na batas-batas. Karena di saat ureuëng nyan berbuat kezaliman, tanyoe roh tapiléh, nyan dosa teuh. Singoh watée gobnyan geupeubuet kezaliman, nyan bagi dosa keu geutanyoe karena na pangkai tanyoe inan. Phom? Nyan hom, ka dapat tapiléh geuakai geuh. Tanyoe ka tatimah-timah na teujalok teumeunan. Si ka tateupeue gobnyan nyoe ada yakin dah han geupeubuet meunan. Nyan na dosa teuh. Nyoe si tateupeue si nyan buet geuh. Ha, ta-eu si nyan buet dan ureuëng peubuet ata nyan, tajok tadukong lé geutanyoe. "Man a'ana ala maksiatin, walau bisyatri kalimah, fahuwa syarikul lah." Soe nyang tulông maksiat walau deungon sebagian kata. Ngon kata, si, meunyoe tutoe hana sakrek kata, hana trok saboh huruf tameututoe. Hana trok saboh kata untuk tatulông. Ha, nyan syarikul lah. Meukongsi bak dosa singoh. Itanyoe hana ijok sapeue jih, jimeungeut gob. Itanyoe dosa roh karena roh saham tanyoe bak trok nyan hi keudian. Man ka tateupeue, hana tateupeue salah. Nyan hana, geuteupeue lé Allah tanyoe kon tadukong keu salah. Nyoe ta-eu si jih berbuat salah. Watée takalon ngon kaul likot jih hana yö ipeubuet keusalahan. Ha, tadukong lé tanyoe. Nyan syarikul lah. Ha, dosa. Duda meupép-pép lom. Pép-pép nyoe leuhék tadukong hai bi sapeue geutanyoe dum ka ibi dosa nyan. Singoh uroe akhirat. Sumbangan dosa dum ka ijok keu geutanyoe. Singoh ka geuweuek-weuek idéh tuléh malaikat singoh. Insya Allah na uroe akhirat sumbangan nyan. Pép-pép na, insya Allah. Na hak tanyoe. Hai tatulông dosa, hak bagi dosa kan? Bék peugah hana ibi sapeue, ka geubi nyan, insya Allah preh deungon uroe akhirat. Nyoe keuh sumbangan, gata taban tulông, jameun tamong nuraka. Ilôn bantu gata tamong nuraka, tamong sama-sama jih deh. Adak keuchik pih lagée nyan di. Keuchik trok keunan ka korupsi, ka geuseumeungeut. Tateupeue sigoe nyang si ureuëng seumeungeut. Tapiléh lé tanyoe. Hai seulama geukeuchik. Kan hana beda, hana geujok péng, hana geujok péng teupeu si teutôp yue keudroe teuh, tadukong laju. Meunyoe geujok péng keu geutanyoe, kana upah peubuet dosa. Hai geupeu-upah tamong nuraka, kan? Pakon tamong nuraka, roh ka salah piléh peumimpin. Pakon salah ka piléh, ijok péng. Ya, ijok péng. Ya, ijok péng, ya. Makiban, na laba. Hai nyoe keu nyoe laba. Jih peubuet dosa, droe ku mumpok laba dosa. Meuweuek. Kiban? Taturi keu tatanyong ilée. Tatanyong bak ureuëng nyang adé, bék ureuëng mita péng, bék ti biji mita péng cako teuh. Dudoe kai peungeut kulom tapeugah. Hai baru teurasa keuneuk peungeut, teuka abéh péng. Teungoh tacok péng, teuntang pai ka watée ka abéh dudoe, ka abéh keu péng. Teurasa teuh. Ha, meunyoe ka geukheun lé gobnyan, si leumé jeuet tapeucaya, nyan ka na soe tanggong jaweueb. Hai tapiléh beugét that lagée Nabi boh pane na teuma. Ha, sikureueng-kureueng, meunyoe brok, bék brok that. Sabab hana peumimpin han jeuet cit. Leubeh gét na peumimpin nyang brok keutimbang hana peumimpin. Teuh hana sagai deungon meusidroe tan. Nyan nyang ka keumah teuh. Hai meusi gampông pak keuchik tan, keu imum tan, sapeue hana. Nyan kiban keu gét na nyang brok-brok nyan. Nyo kan? Nyang brok na gét bacut teuh. Nyoe hana reuloh. Ha, maka peugah siuroe hana peumimpin, leubeh buruk daripada ipimpin 60 thon lé peumimpin nyang zalim. Ha, tapi hana peumimpin han jeuet, payah beuna. Bék golput tanyoe. Jak piléh. Sabab meuseu tanyoe nyang gét-gét hana tatem piléh ka keumeunang ureuëng brok-brok. Hana soe bela ureuëng nyang gét. Nyo kan? Kiban? Oh, kan, itu nyang penting hana masalah lewat ngon hana lewat jih. Masalah geutanyoe ngon Allah Taala glah teuh singoh. Ha. Oh, laén geubantu lé Allah. Ada hana punya Allah nyang bantu. Kiban? Hai jalan-jalan ju, dia ada pilih nyang beutôi-beutôi ju. Ha. Hai uroe nyoe dia udép lam nanggroe geuatoran. Ha, sabab kadang-kadang terpaksa harus peubuet. Tapi beumuphom. Tapi geutanyoe, meunyoe nyang geuyue piléh, meunyoe keu peumimpin teuh, kon buet-buet laén. Nyan harus geuyue lam agama ureuëng agam. Nyan ngon Allah Taala mantong dosa. Maka beresiko donya akhirat jih nyan. Ha. Tanyoe tateupeue jameun keu ka Belanda watée nyan jajah geutanyoe, imé teuntra-teuntra, imé seunjata. Uroe nyoe untuk jajah tanyoe hana payah mé teuntra, mé péng teuh. Insya Allah nanggroe-nanggroe ju tajok-jok keu gob. Ha. Dudoe mantong tajok teuh tanyoe lagée keurungkong keunong tujoh nam hompong. Ya kan? Ha. Ha, pun mereka salah. Untuk keu salah silom, pakon salah. Hai. Hai, geu ureuëng cakoi lé Iblih dit. Bai jok péng kamoe bah pikiran teuh. Ya kan? Péng 10 ribée meusiuroe teuh. Menderita trok bak aneuk cucoe teuh. Hana itohom daju pih. Dudoe ka payah jak Malaysia. Ya kan? Taduek Aceh nanggroe subur geuh deh. Pakon nanggroe daju payah jak Malaysia. Pakon jak Malaysia? Peue gét nanggroe jih? Hana gét diuroh gob. Kon nanggroe leubeh gét, diuroh leubeh, ha, leubeh amanah. Meunyoe reuloh lagée nyan sit, lagée nyan sit dudoe.